Malɛ, malɛ. Ca kɔn ner kiɛ malɛ kɔn diaal. Bia ŋä cɔp lɛr tɛn ŋän kɛ matter of 7 minutes mi wa jany alɔŋ. Dɔŋ ba ruac kɛ 5 minutes. Yeah. Ca welcome kä Green Town Live Show yɛn i̱ diaal. Min go̱r ɔ ba lar mi tɔt. Ɛ lär mi tɔt mi lar ni yɛn ɛ kɔn dɔŋ tekä Kenya. Kɔn tɛmɛ cia Kenya cia nɛn la wä kɛn i̱ dee kuäär yɛn i̱ dee woc. Nɔ tekɛ kɛ mashakil i̱ gagak ni kiɛn i̱ dɔŋ tekɛ thi̱n. Kɛ jɛn ta̱a̱ na dɔŋ go̱r kɛ dee kuäär yɛn dee woc kɛn. Min ba kulɛ lar yɛ yɛn ciɛ marä kɔ diaal in kɔn dɔŋ cäŋ kä Kenya. You guys cuarɛ in buɔrɛ nyɛn kiɛn tɔ raan nyuur gua̱a̱dɛ mɛ naan dɔŋ cɛ ŋathin. Ɛ cäŋ nhɔk ni wä dɔŋ bi jal alɔŋ. Moc rodu kɛ matter of 5 days. Ɛn wä bi cäŋ kä helɛ mɛ naan in yiɛni. Kɔ ci bi jal rɛk. Kɔ kɛn tekɛ kɛ nyin kiɛn dɔŋ gak kɛ kɛn. Ɛnɔ kä tëëkɛ kuääriɛn mi wuɔckɛ. Ɛnɔ kä ŋuamɔ la tëëkɛ bo̱o̱ pämni mi di̱i̱t ji̱n ni dɔ̱ŋ ba wi̱du ba lɛ wä boni kä dɔ̱ŋ thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n. Wec te na ko̱ri inap mi go̱o̱ri ko̱ri lɔ̱ŋ. Bi wä dhɔrun kä Sudan bi ko̱r bi a wi̱c jek thi̱n. Cu rɔ di lɔam ko̱ri nɛ in ti kɔ̱kiɛn thilɛ mi naŋ ji̱ thi̱n. Mi nhɔk kɛn ɛ ciɛ mi go̱o̱r kɛn ɛ ba ko̱ri ɛn tɛɛr ŋäc ɛ kɛn kä rɔɔdiɛn. Gua̱a̱th ba duundiɛn wä la thi̱n ci bi te thi̱n nɔmɔ dɔ̱ŋ dee lar yɛ. Yɛn gaat diaal kɔn dɔ̱ŋ cäŋ kä Kenya. Guɛc jɛ bi report mɔ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱th duŋ tit mɔ cä ruac kɛ naath thiaŋ. Kɔn ɛn ɛ tɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t tɛ kɛ area ni ti nyieny naath thi̱n kɛ ko̱r ɛ puc. Ɛnɔ lakin mi ti thi̱n ɛ area ni tɔ̱rɔ nyuuri gua̱a̱th mi naan ci jur in ti nyuuri thi̱n. Ɛnɔ nɔmɔ dɔ̱ŋ dar la nöm dɔ̱ŋ dee kam yɛ yɛn ɛ itin kɔn dɔ̱ŋ te kä Kenya go̱o̱ri jɛ ɣɔn ɛn ɛ. Kua pay attention a little bit kɛ ɣöö mi kuany kɛ kuäär a tëë ti ŋuan ti tuɔɔk kä Kenya kɔn nɛy diaal yɛ ci cäŋ kä Kenya ŋäc ram mi ta̱a̱ Kenya ni. Ɛn ɣöö Kenya ni ŋu tuɔɔk kä kɛ. Ɛnɔnɔ nɔmɔ dɔ̱ŋ jɛn ɛna dɔ̱ŋ diɛ lar yɛ yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä Kenya. Rɛwdɛ ta̱a̱ kɛ riɛn mi tɔt mi dɔ̱ŋ dee mathin. Kɛ ci duɔth ni ŋän kɛ mi nin ti tɔt ɛlɔ̱ŋ. Riet ɛmɛ mat ɛ jɛ thi̱n. Thiaŋ cä ruac kɛ kui̱ gan. Ɛnɔnɔ kä gaat kɔn dee rɔ̱diɛn rialikä dee rɔ luäŋ cakɛ com alɔŋ. Ɛnɔnɔ kä cakɛ moc kɛ puɔth an puɔl ti dee kɛ buɔ̱m kɛ jɛ. Mi dɔ̱ŋ bä ku nyɔk lär kɔn ɛ itin kɔn dɔ̱ŋ la rom gan tin rom kɔn gaat kɔn dɔɔr. Gaat kɔn kɛn ci kɔn kɛ moc kɛ enough service kä ɣɔn ɛnɛ nyin kɔn diaal tin gɔw lät kɔn kɛ kä gaat ciɛ manä kɔn kä back home. Thilɛ mi guic raan ɛ mi cɔɔr raan rɔɔdɛ nɛ mɛ ɛ duundä. Ɛnɔnɔ mi dɔ̱ŋ ŋäth raan ɛ ɣöö nɔmɔ ca lät kä ŋa̱ maar kɛnɛ gua̱a̱r. Ala ɣöö nɔmɔ mi naan dɔ̱ŋ diɛ kulɛ la̱r kɔn manɛ gan diaal. Mɛnɛ pay attention kɛ tëk mɛ wä kɔn thi̱n wecdan cɛ da̱ŋ ŋäc kɔn ɛ. Ɛ jɛn ɣöö rɔm kɔn gaat ti nyin tiɛni gua̱th ti diaal kɔn dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n. A raan gaat kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö mi naan dɔ̱ŋ te dhɔran ci kɔn ɛ bi luäŋ. Ci kɔn ɛ bi luäŋ kɛ ɣöö di? Ci kɔn ɛ bi luäŋ kɛ ɣöö ram mi naan dɔ̱ŋ ci lät kä duɔ̱ɔ̱r thaar. Ɛ ji̱ ram bi bɛ gak ji̱ a walɛ mi ken yɛ lɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ci lɛ can ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee lɛ lät ni ram mi dɔ̱diɛn kä duɔ̱ɔ̱r. Bɛ kui̱ ɣöö mëë ci lät kä jɛ ro̱ŋ kä mëë raan ɛ te kɔr ɛ cieŋ ɛ cäŋ ɛ ji̱n kueen. Cikɛ cie mɔɔth diaal ti kɔn dɔ̱ŋ la luɔ̱ny kɛ ji̱ yaŋ. Ciɛ ti la luɔ̱ny kɛ ji̱ ɣɔ̱k. La ram mi naan dɔ̱ŋ go̱o̱r jɛ ɣöö nɛnɛ ci maarun. Cɛ bi tekɛ dɔɔt. Ɛnɔnɔ bɛ kui̱ in daan dɔ̱ŋ luäŋɛ bɛ dɔɔdɛ bɛ yuɔr piny. Kä kɔn in tämɛ ci kɔn yuɔr dɛy piny. Kuën kɔn kɛ män cie man kɔn lät kɔn kɛ kä cieŋ. Ti dɔ̱ŋ dee raan dhɔrɛ derɛ yiath piny kɛ ɣöö nɔmɔ mundiɛn. Mi cɛ rɔɔdɛ lot mɛnɛ pay attention a little bit. Ɛnɔnɔ distance yourself ɛl mäth. Kɔ bi gaat in kɔn dɔ̱ŋ ci nööŋ kä wäl. Bi jɔwdiɛn biɛl ɛ liŋ ɛ cäŋ cikɛ ruac tɛ nen kɛ. Tɛkɛ ti nɛn kɛn kɛ ti guic kɛn kɛ ɣɔn ɛn ɛ cikɛ rac. Kɛ ɣöö guɛy kɛ kɔn ci kɔn a ria̱ŋ. Kä tin kɔn a lät kɔn kɛ nyuuth kɔn ciɛ mandan ɣöö riäŋ kɔn alɔŋ kä ci kɔn a nyuuth gaat kɔn. Please, mɛn ɛn ɔmɔ mɛn ɛ jɛ guic. Gaat kɔn tekɛ gaat ŋa̱c kɛ ŋɔa. Ti nɛn ti cär. Ɛnɔ ti guic raan ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ liɛŋ kɔ dit kɔn ka̱m ni thoth ruaŋ du raar. Dit thoth ruaŋ nyi muɔɔr ciɛ dee muɔɔr dee riɛ kulɛ wä nɛn. Nɔmɔ tämɛ kɛ gaat kɔn. Ŋä nɔmɔ bä marɛ iridä. Kɔn ɛnɛ kɔn mɛn ɛnɛ mɛ te ciɛ manä kɔnɛ. Mɛn i̱ ciɛ ka̱m ni jɛ cuɔ̱ŋ amath mɛn i̱ duɔl lät kä gaatku. Ɛnɔnɔ mi ba ŋäth ɛ kɛn ɛ ɣöö nɔmɔ ɛ duundiɛn bɛ teni kɛ gaat ti tekɛ lɔc. Ɛ mi ci raan tekɛ mi jiäkɛ. Derɛ ji̱ luä. Kɛ ŋa̱th jɛ ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ kɔn ni jɛ run. Derɛ tɛmɛ tɔn mi jiäk kɛ thi̱n. Kä mi wi̱i̱ ka̱m ni jɛ jɛ. Ɛ biɛ yio̱w naŋɛ kɛ ɣöö duundä ŋän muɔɔr. Derɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ci man lät kä duɔ̱ɔ̱r. Nɔmɔ dɔ̱ŋ dee la̱r kɔn dee mat rɛy information ɛmɛ naan in latdɛ nɛy diaal in tekä Kenya. Bia tekɛ mal in diaal kɛ ŋän a ram te lät kɛ min in ti tɔt. Tin kɔn in dɔ̱ŋ go̱r ɣöö dee information tɔt mɔ dee release kɛ jɛ. Ci lɔcdä tɛth ji̱n young man mɔ ci ŋä ri̱cɔ ci ji̱n nyam tɔt ci ŋä ri̱cɔ kɛ ruacɛ cä la̱t yɛ pan. Ci ŋä jiö ci lɔcdä tɛth kɛ ruacɛ ci la̱t. Kä ci comment du min naan in dɔ̱ŋ guiy i̱ bä min dɔ̱ŋ ku yɛ both alɔŋ. Ɛnɔ ciɛ mathin ɛ mi gɔaa ci lɔcda cɛ tɛɛth. Bakɛ tekɛ li̱eŋ kä kɔn go̱o̱nɛ yɛ ɣöö bia ruac. Bia mi ŋɔ̱ŋ yɛ bä bia la̱t kɔ mi tëëkɛ mi gäi raan. Raan ci dual. Okay. Ɛn ni ciek dan close to you cu diɛɛr i̱ tëëkɛ mi dit go̱o̱r ɣöö dit yɛ la̱r muɔɔr. Ɛn ciek mi ci la̱r nɔmɔ ci la̱r jɔw bɛ i̱ luäk kɛ dɔɔr mɛn tämɛ guiy nɛ yɛ yɛn diaal kɛ yɛn gaat kɔ. A cäŋ thilɛ muɔɔr nhiamdu cu dual. Kɛ cieŋ mi dɔ̱diɛn ni ɣöö dɔ̱ŋ dee riɛ lar mɛn ŋɔ̱ŋ ji̱. Ɛnɔnɔ tɛth lɔcda lɔ̱ŋ ɣöö dee yɛn te nhiamda. Kɔn tämɛ ci raan län man kä bä kä yɛ. Mi ji̱n gat mi gɔaa kä dɔ̱ŋ ci wä rom kɛ ciek mi la ciek nuɔ̱ɔ̱rä mi jäl kɛ gaatkɛ. Ɛnɔ bi lɔcdu tɛth lɔ̱ŋ kɛ kɛn gaatkɛ tɔ̱rɔ̱ dee riɛ luäk bä kɛ dɔ̱ŋ dee ri gat dee riɛ käp. Ciɛ mi dɔ̱ŋ cia rɔ̱dun ŋa̱c ciɛ mi kɛ yɛn close bä dee ri duɔth kɛ gaatkɛ. Nɔmɔ ji̱n tëk kɔn diaal nhɔk nɛ yɛ. Ɛnɔnɔ cuarɛ rɔ̱dun buut. Wec ɛmɛ kɔn mänɛ kɔn dɔ̱ŋ ci Kuoth nɛy nööŋ thi̱n. Ɛnɔ guɛyɛ kɔn la muɔɔrikun ciekɛ mi la kuän yɛn ɛn tämɛ ci nɛy ɛ päk. La cuŋ nɛy ɛ la muɔɔrikun kɛ ŋäc nɛy ɛ ɣöö nɛnɛ nööŋ Kuoth nɛy kɛ reason kä yɛ guamɛ. Nɔmɔ dɔ̱ŋ ba la̱r yɛ cuarɛ dual, cuarɛ mɛrɛ dual kɔn ɛ kɛɛl kɛ yɛ all the time. We are so happy for you. Jɛn ɛ kun ɛ i̱ bieth dɛ la tuac kɛ ɣöö mi tëëkɛ gat mi kuän. Nɔnɔ bi nɛ yɛ nyuɔ̱th bi nɛ yɛ show some love. Kɛ bi gat kɔ̱kiɛn ŋa̱c ɣöö nɛnɛ kɛnɛ yɛ diaal tɔ̱. Bäkɛ kä duun ɛmɛ nanɛ latdä kɛ ɣöö nhɔakɛ ŋa. Cuɔmɛ rɔɔdun kɔn diaal nhɔk nɛ yɛ. Kä kɔn diaal luɔc nɛy kɛ ɣɔ̱k gua̱th kuenikun. Ɛnɔnɔ kɛ ɛn group mi ca lɛ mi ɣöö duun kuën. A yäŋ ɛ gat mi nan yɛn ɛlɔ̱ŋ ci bi wä thiec ni karkɛ pek kɛ ɣöö mi ci cop kä group. Bi duun mi tɔɔt ɛdɔ̱ŋ dee lɔcdɛ wä jakä tɛth ɔ. Ɛnɔ biɛ marɛy ɛ jɛn tëk naan go̱r kɛn ɛmɔ. Thilɛ mɔ dɔ̱diɛn ɛ kɔn ci dual kärɔ nhɔk nɛy yɛ kä nhɔakä nɛy. Ɛnɔ kɛ kɔn nyiee muɔɔrikun kä kɛ kɔn muɔɔrikun kä kɛ kɔn grandmamkun tu. Kɛ thilɛ kɛ kɛn nɛy ɛ tɔ̱ wanɛ kɛ kɛn kɔn. Ɛnɔ nɔmɔ dɔ̱ŋ dee lar yɛ ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ ca ŋa approach ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ yɛn gat da̱ŋ rɛw ci kɔn ruac ɛ walɛ. Ɛnɔ kä gɔaa puc ɛ ɣöö kɛn ruacni kɔ ti̱ti̱ la liɛŋä thi̱n. Mi ku yɛn nɛy pol ɣöö puc ɛ liŋ yɛn ɛ gɔaa thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ bi raan ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ruac mɛ ca lat ɔ i̱ ruac mi gɔaa. But imɛ naan ɛ dɔ̱ŋ ku contribute ɛlɔ̱ŋ inɛ mɛn ɛnɛ. Ɛnɔnɔ cäŋ cɛ bä kuɛn yɛ kɛ ta̱a̱ naan dɔ̱ŋ ci lat jɛ kɛɛliw. But bɛ wä la̱t kɛn nyiee man diaal ɛ tɔ liɛŋ kɛ thok ruac kɛ jɛ. Bia tiɛm mal in diaal ɛ Kuoth malä yɛ puɔthɛ. Bä lat ɛ bä wä toc cä late kɛ 2 minute, but it's okay. Ɛn ɛ Kuoth malä yɛ puɔthɛ in diaal. You guys have a lovely afternoon and keep yourself warm. Wecdan leth ɛlɔ̱ŋ. Kɔcɛ kɔc mi di̱i̱t la ɣän täämɛ. Go̱rɛ ɣöö ba Kuoth ba luäk kɛ ga̱ŋ. Kɛ jɛn i̱ ci nyaŋ i̱ ci dee jiɛc ɛ thok dɛ ŋäm. I̱ bi rɔɔdu yuɔth thok nyaŋ i̱ bi Kuoth i̱ gaŋ. Ɛnɔmɔ ji̱n ci Kuoth ciɛ ɣɔn. Kɛ ɣöö Baibol ruacɛ kɛ dup ti gööl, lueek na kɛ dup ti kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ cuanɛ Kuoth ɣɔn, kɛ ɣöö mi cɛ ɣɔɔdɛ lɛ jakä bɛ ka̱c ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ tuac bethdan ɣöö banɛ rɔ̱dan keep warm. Cuanɛ mual kɔn jakä bikɛ bɛy. Kä cuanɛ lo̱c kɔn jakä bikɛ bɛy. Kɛ ɣöö gua̱th ɛ tɔ̱ kɛn gua̱th ti kɔn dɔ̱ŋ ŋal kɔc kɛ la kua tɛk a lot. Ɛ jɛn na nɔŋ dee lath nhiamdun ɛnɔ mɔ, Kuoth malä yɛ puɔth yɛn i̱ diaal cia ti kɛɛl ŋäk kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ. Ɛn i̱ bye bye for now. Tɛ nɛr kɛ malä yɛn diaal.